siarad ar y ffôn. Pnawn da, sut ga i helpu chi? Pnawn da, ga i siarad efo arolygydd Nancy Richards os gwelwch yn dda? Wrth gwrs, 1 funud. Mae'n ddrwg gen i, ond dydy arolygydd Richards ddim ar gael pnawn 'ma. Iawn, dim problem. Da chi eisiau siarad efo rywun arall? Dim diolch. Ga i gymryd neges? Newch chi ofyn i arolygydd Richards ffonio fi fory os gwelwch yn dda? Iawn. Pwy sy'n siarad os gwelwch yn dda? Erin Gwyn, 706724. Iawn, diolch. Mi wna i anfon y neges ymlaen. Diolch am eich help. Croeso. Hwyl. Created using Powtoon.